Okay, sa ni bula qo ga i na Taras Supermarket e Nausori, keirau duri tu ga kei rau le rua na turaga, dua na turaga ni Tailevu, na turaga naita, vata kei qo tale noqu turaga naita. Can you introduce yourself, my brother? Votua. E, awa, okay, vakabula mada. Bula. Say bula. Bula. Io, awa, awa, I'll switch the camera. I'll switch the camera. Camera. Io, and then you, awa, awa. Maybe I'll turn it this way, but you talk to it. You hold it. They can see you. So say bula. Okay, you keep talking and say who you are. And where do you live? I live in Vatuwaqa. Oh, Vatuwaqa. And how long have you had the 20 years. Wow. What encouraged you to do the wheelbarrow job, my brother? Is just to help with the family. Oh, how much do you normally earn, like, a day? Oh, and how much do people pay per trip? $3. So $3 a day, you happy with that? Oh, vinaka, isa. And your first name again? Vinesh Chan. Eh? So, bula vinaka everybody. This is Vinesh Chan, saying bula from Nausori town. Eh? Vinaka, vinaka vakalevu. This is the bara. And bara tu qo, so $3. So if they put it there, then how do they pay you? They just pay you first or they pay you after? Oh, so depending on where, but they trust you and you trust them. Okay. Oh, vinaka vakalevu. Yeah. Okay. So say bula to everybody. There's lots of people watching. Maybe I'll turn it. How do I turn it this way so you can talk to it? Yeah, okay. Yeah, dou bula, dou bula. Awa, we'll say bula to our friends here. Ni vakamacala tiko kemuni mada. Vinaka, na bula vinaka, na yacaqu o Waisea, au turaga ni Tasiri mai Koitolu. Au tou cakacaka tiko na bilibara Nausori. Sa via oti tini vakacaca na beka, sa keitou bilibara tiko na market makawa. Me yacova na market tiko qo. Dua tiko na tevu ni bara, 3 na dola dua na qai. So na keitou ni rawata dua na siga 30, 40. Na dua na macawa keitou rawata tiko e 200, 200 vakacaca tiko na dola. Bula tiko na vuvale. Sauma tiko na kakana, sauma tale tiko na so na ka kemuni tale tiko vei Home Living, vei tale vei na hardware kemuni sa sauma tiko kina. Sauma na curucuru ni voli. Sauma na curucuru ni voli. Lako tiko na kakana, na veika tale so, livaliva, na wai. Taqaba kece tiko na ilavo ga rawa tiko na bilibara vei macawa. A sara na ivurevure ni bula kei bula tiko kina. Dua mada nomu ivakasala vei ira na gone so ra vaqara cakacaka tu ra sega ni kune dua na ka, vakacava na cakacaka ni bilibara? Au mada au sa dau cakacaka wavoki mai na taravale, na cava, koya qo cakacaka vinaka duadua. Iko lewai iko ga vakataki iko. Lewa ga na kakana o via kania, lewa ga na gauna o via cegu kina. E sega ni dua e bosotaki iko. Iko boso ga vakataki iko. Au vakasala vei keda na varogo tiko mai. Sa dua na cakacaka lelevu sa veitavitaki iko na, tavitaki iko ga na yalodina. Vakaliuca tiko ga na Kalou, ko na qai veivuke tiko na veika kece ga vata na bula vuvale. Kalougata tiko, ni moce mada vakalailai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara turaga weka. Ia. Isa, ni bula, qai ya ga na vakabula mai na Tara Supermarket mai Nausori, ena vuku ni bilibara vei ira na wekada. Sa vakamoce yani vei kemuni, na yacamuni tale? Waisea. Waisea. Qaliala, au turaga ni Tasiri mai Waitolu. Waitolu, Waitolu. Vata kei Vatuwaqa, Avinesh Chan. Avinesh Chan mai Vatuwaqa. Ia, keirau sa vakamoce yani, vinaka vakalevu na sema mai, ni moce toka, vinaka. Isa. This will go on my Talanoa with Doctor T page on Facebook. So I do live sessions on my program. So we get these people listening from all over the world. And they want to see what your jobs are like, and if they want to support you in anything you need, they can help you. You know, they can help if you guys, as an association, if you need help, eh? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e so ni via veitokoni mai vei iratou na lawalawa ni bara, Wheelbarrow Association in Nausori, ni qai veitaratara mai, ra ni veivuke mai vei ira. Voli so na bara vou, so na ka ra gadreva tu, vinaka. Moce, set. Vinaka beka. Ia.